na kwa leo mwancho muri ya somro beliwe Chigosori seketa Kisii Ndizi TV na botambe okore tunanchenda mo Steven Captain 001 na lero iga goche mase mokorwa senseme ya Geteni na sema ya Geteni se timu ile kumeta mon sign senseme ne timu ya Geteni FC timu ya kinire bwangu sana wikira boniga Chigosori me league ya Nyanza Regional League Zone A ase Chigosori amone timu korwa se county ya Nyamira ne county ya Kisii ase chikotie mana sana ase league yo igo ninyare ko bagingwa ke kambi seme ngotebia mange igoro ye timu ye kayeruete na kichagete na boni kan kayere na mero belikirie wate igo buya mono sana na noche muri are sana ne lamu tote gutwa ke kona gite iga na iga tonyora twasiokire igo wakire siminto ikiranda ke nakira tebigora accessibility ya asaya seturi mbia mono Geteni teli arama ne rame kare ke birongo ni ogocha kurwawa around yange enusu kilomita kwa ikage gas to turene ya sekrap ya Geteni njengo kwana samali tengoro ku Jospat oyo maugande nkano era nande ni gonde team manager sekrap ya Geteni team ya Geteni ni gona so toro twachagite krap ku mwaka we 2000 na twachagite krap ke twatemire sana kuminyokania mana kero kikocha gocha ya ndaga ninkona cha kendo je manchumuri tema wate siviti yanga Wikipedia jipoint chira iga miaka mapu ama iteke boikan korende tragana tukira ngore ndento sira bunanda ketime korende iga nensemo ya Geteni anda ke Geteni FC yera iga nakiro atebigoro ya fan base yego se obwamate bwaye na abantu benseme mbia mono ase Geteni yitoga iga chiamate chichurani chire chinyinge no ngurunya ibasaga iga oche nyari yacho oche kebirichi nabo banje to mupira yakora kare to wako mupira Geteni iga nabo konyora bagwato bwamatu ya mona intu nigo bagocha baichura bagani kuriye yo mupira ase ngenjo yobuya amona bamura baroro njera bagwako mupira ole smart na kyaga na tebanga obwamate bwita mona na chichurani nigo borobuya mono na ande banje to mupira kurutwa tagete twakire sub country tugatira gocha to qualify tukaswa regional tukaswa no tukataka sub count tukatira tukaswa country na country tukaqualify tukacha regional ebone ka 2023 tole to work imetero tebune safari yonya takoba ogokia kwa ino kwa bwango bango tote machamule usenere ku bottom up barwete ko ruinse baga kinangora ngora ko kiraiga asebanya rire koba bagoika kurende bono tukoira na bona se omagano gwetimi ya Geteni FC na ro kurige livoni iganda ko kwebori aige kenke nyoro ki location ki ward ki bunge ki na bugo tobeka buya bia mono ase Geteni niko tokurwa ase Gachuba ward ase mu MC okurukunga eneli obwaya na rebo negoro mu MC ito ase Gachuba ward na ase kitutu masaba ase mu MP tokurukunga kirifo banegisairo no alega iga bona ase Geteni ye waka richo no bona iga niko tori kitutu masaba ase kurwa ase mu MP okurukunga kitutu kirifo gisairo mbane alafu country gino tori ku Nyamira aso mwe weka fana yeto kurukunga amosinyaliwo no to gwaka mupira kuru Geteni yega nigere ase saprokeseni yake bridge bonega aso mu assistant chief okurukunga Moses Yonsale ne chief yeto nigale Tom abana bwa bantu batuteneta ase mega na challenges to gutwara aso mupira na ko resto akinire kurwaka mupira gocha na bubwate challenges chire chinkong ikiagara nyona bamura baita bange to go train iga nigo konyora ekereba ebara abana be school kereba abana be school maybe yo mwana akolo se form 4 konyora sa chindo rangeri wasegete lakini asenge jale play ya Geteni kwanyora nge to gutwara challenges maybe to murigeria fair yo kumuira ni gocha ke to bato mupira to waka twabe to kuraga ya bete ko katora se challenges to choch kwandira some kurende ekimgati achiri banyarire ko babagokuye linanda ke yene semo ya Gachuba na kyoko ko ba essence me ya Gachuba ward no murikyo mane bwe kyombegea football Kenya Federation Vincent Nyasani akuronda ke yabairo mane no gwetume senko yo kimomaita ndake omubwata nyo mane nkurwale nseme ya ase Vincent amane na ali ngobere ga gutu support obere ga gutusira yakora no intwe kere to achage to mupira na rogerete tugacha kumanyekana na rogerete tugacha goswanyo nye count no sub country league na rogerete atubwatete aberga kole mekutane menga mona intu ototenga njira kito konyara kwa ko mobile discipline njira kito konyara gusuka e challenges to gutwara mono mona bara ibaita bange kurmaga abuna to abere to gosuguma obokonyi wokonyora nga isajine nyoya na mache sajinde konyora nyonya ne mipira niko tubwato bokongu obonge kurwa sesemo ya barai eye kogaranga
communication ya mona barabu sajinde gocha kubaikera niye gocha yabe gasiere nkong ubuno bwo kongo ubongo konyora tugwetera kurumaega lakini enda abantu baitu buna bona so MC oito eneli obwaya alafu amona krifo mbane gisairo no mwempite toko sabanga barenge gwanja batubwa toko bako bune timu yega ekyagera sikituto masaboneka chitimu nibe to waka richono eyere Geteni amona timu ya mogrupo kurwari goma igo aisiko yebwa toko boko chitalent chirege nigo chire chinyinge mono na nigo chire chingia na boko nyoranga ya tuguswereire kubwansa chire to kwimuka twali yaba muraba twatabana barabu ngaisa chinde genda moni ngoko genda mokore gendo bintu getebere bitatu iga yagera twanyora chibese naba muraba igeka to kubarusinga ngokora tore gasi na muno mugambi to gaiga yokoro kutomu ama na Moses yagera barusia bamuranga batutumira gochaga iga twanyaranga bamuraba kitoko train ama na barabu soesia ama tuko ya weekend toko so saa 8 lakini ama tuka weekdays toko so saa 10 asengenjo challenges chi skuru abana gwe kotara tiga bana linsa jinda basokire twamanya so training yanyoranga go train komeka abanda abansa jinda banyare gwikase geti usiano yo mugambi ngiye gago tubwate skaba nyore skana bago batuma gocha yanyoranga yatuguswere lakini obokongo tugutwara mono na kurwama na barayi baitu bar office nenjera yo ku support team yenye nditwara ku support go tangabone gando jenge tukare okwanira igoro kubwaga igase tole andake manje yo ne team manager we team ya Geteni Fc ko randake igatie mechando na nchira barayi bense me andake baba konyire nchire mo senchire yende kona kibune team yanko gendere bya kondi litwachaka kwante bigoro yo mwako 2000 ngike kana ekora team ya Geteni Fc ko 2000 ko ikeno swase ligi menye kaine yure ligi ya sub county league katigana na kiesa balie bete katiago ekatwa tagete club 2000 abaka abande ba sokire siko na litwa tagete ko form club ikikia Geteni twa tagete kyalenge semono ifenyo negeti ngiale ngoro nikukya bwato bonyansi obonge na abantu tukaliga niga no kumanya igoro yo mupira na bayalenge gasi enkongo lakini kabanga toko konyana kurangira niko soamo abamanye bakaba bago to support na ko tengi tubwena takokora ko 2000 kutira challenges tukatwara chinyinge twagakire chi friendly twasoka maybe twenda Kisii county twakama mpira chi friendly na jitwa jakirete mono ke twajakira mono ntuntu amanyete mangana sub county na lengoro ama na mangana county league bone twagaka kire twenda chi friendly twita abantu tournament sajinde bantu bande bakobe ko saba na siasa twanda twaminyoka minyokoro twabwa no nyumba ntubwate bikombe binge bikombe ntubwate bitatu buna Geteni twanyara ko tukubwabire nyumba saibu na tukwanega ponto abera mo na biro bigocha ekara ya chigoika twikire 2019 na lyo twajete tukanyora Vincent Nyasani agotenga umupira uyo mugwaka no muyore lakini tokonyara ko bakonya niko tutayete mosoe mwere cheste ekare mwere cheste munyara gusuka gochego na litwere cheste amone chitimu chinde tokanya kominyokani ne chitimu charenge gwaka chichi ari go qualify gocha sub county tokaba korwa se timu yeto gaiga eso ni yeto tokaba into number 1 ekagera to qualify tokasoa sub county ndake bwatira bumoncho morere gono igwete bne safari ya Geteni FC achaje kuruma ko 2000 ile timu yake jirete miaka 20 ka 2019 alibana basota seligi mekana kombegia football Kenya Federation aswata asensemeria sub county league league batabana tabaru ko Chigosori chechu friendly Chigosori chechu tournament na bona basoya seligi na ndakonje ko tengere tegetaseni Ndizi TV chisabune chiga amubwate timu ya ino nyeyo moyo nyebwati sikona kibuna yarure ko batwe timu bosaigo so ese league yati manaje timu chinde na ndira nyare gukina ko enseme yemo na kunyara kwenda se enseme ndebono ime sub county enake sub county yari ko kwe mosoete sub county yitware waka nake ko kwe sub county kiyo niko yari nge ya masaba sub county yeah masaba note tware ngo wakiroka alafu ona kare mu kulfa kur masaba note chitimu je cyara go choru chitimu ibere asekere sub county ekagera toka choru toka kulfa kurugaiga ekagera tokaenda county league Mwasore nini? Mwasore county league. County league region ya mentire, chitimu chia mentire, experience kia mentire, challenges kichiri chinge ni gosengi kirieke ni moroche, kila msata wanese county league. Ekatu aswete county league challenges amujale ngo yakora, kutua rueta bono kurwa sale sa, chi player jiri konyo tua na mupira uri ole ngo mugusu kitogo ikari etu arikomera naba mura, babegete bikoro to kapsa, bagwa ko mupira ro mokongo mono, kyara nyona ba mura bite kera bande to abaire tari nyone bikoro to mbabwa
twabwata lakini kitu ikaje tukakuminga ekene kiege kone kutuke omoyo no ifini agatotebi ngaga na bebintu birego emogo sabe bikoro toga omonto gotachukwa oranyora kwabunekera kira kerobegete koro tongo bore safe ekagera tukamanyanga kitu asoire sa country bono no expenses ga change yago konyora sa twanne chibe twagatumire cyarenge chinke lakini bono ekabe to travel ko yatoka nange toko gendare ale tukatware challenges yechibese kwekaturiye gari emo ki players emo kyamo na masapiki ekatoko genda kwa kumupira isiko bono ekatobere gasi arenge nkongo lakini ntochi tukumoyo turwa basani amo na officials bali batenete club amo na players tukabeka namo tukaba tokuriyo togochanga bese twagenda ekatobera ngane gasi ere nkongo lakini tukaranga asaya no tubwene takobera gako rubu ansumbu ale nkoro niko twar konyoro umati y'abantu baligeti umupira nande bagoke umona mo n'umupira na intu ekatokateba ngabono nturi koira na magega niko tokurwane se gitogende gochumutu andake ese county league manyarte ko bamogoso meti nebaga kaina se chizone au zuri limosoete na kibono na ki obwamereri bobete wikire nuko rukorwa se zone na kwanda se mini league korwa se county league egiyeyo ya ase elitwa soete ya masaba note niko twale tuchitimu cyale nkebere because aka twale ngwaka asabono country niko chitimu cyale ngotenakera sub county cyari gotena chitimu bere nabo yale ngegasiere ngumwe yakora kere timu egotena kurwa yamo yatena kurwalia yamo mwagenda mwachikumirana kere mwomirana final mwabwaterie kubwa nero yale ngo so county ekagara bona ke twabwa kuruga iga kera mwabwa kurwa iga ke twabwa kuruga iga ne timu yemeka bwa kuru masaba rogoro ekorokunga giropo kera yabwa kurugari ekagera tukatena chitimu bere ke twatenena bono chiria ibere elieka eje monja bwate kinaime ekagera bakagamba bagatigwa centro eja sigate gachoro kurwaria muna Geteni ke twachona tukatenga gatonto chukurwane segi yo moelio eyarenge tumbe ke twagenda tumbe go twara kwanda kwa kumupira eje kubwa kurwana era yara kora kinero yarenge kwenda eso region ngagana tukarwane segi tukaqualify tukaswa region ona kwa 2023 yega twasori tukaqualify to region sabadi ya gwatoretire vya sana mwancho mwelele unity manager wa timu ya Geteni FC otiretire ngora koru 2019 bakasoime sub county league bakanyara korwana bakasoime ya a county league na korwa se county league bakaenda se mini league na ndali ya aba bui korwa se chizone au chiri me county league bakanyara kumirana kurigi babere wosoyomo okonyoranya kwenda uchese league kubwate na se semeye ne league ya Nyanza Regional League Zone A mwancho moligereri ansema ya kabiri tutoro mukwani onde korwa se timu ya Geteni FC ndotebya mange igoro ya Regional League ye koro teke nkomiga kire ansema ya kabere ntomanye Esukuru yokwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali noborema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwokwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Spexels Opticians abubale si kliniki kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyu muchando
Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Specs Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongo 5 nabo igeseti ngima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Specs Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Manje mwetu ntakubeke kambi ya senseme ya Geteni tokusangana timu ya Geteni FC gateji timu chingi ya sana kurwa nseme ya Gachuba Ward banalire kurwana mako 2000 kireba chake to kiravoni ko mako 2023 asevare ime ya league ya Nyanza Regional League mu akadimeti keramo chesete final ye mini league like iwete keramo avwete final league na mote bikobono ko na mole league ende na ende actually to iwete bya. And actually, ntwana gutwara club kururicho ni yaito kiana goikase level ya club ya Geteni yekira ya wiwafara to igwete yamo. Okay. Andake vona ise faida ya wale na bako ritangani pimi and Ndizi TV somuro video ote bili talia liao inkure se team na kirija korete uitabega se yole se team we. Njama rieta Robert Makaya Nyariki assistant coach wa Geteni Football Club. Nikirija korete ni meta se team ebirogo ne binge birororo njane nyingora konye team tali bange bagwanja bokoreri that's why to assistant coach. A club work actually they were the challenge changing more especially they were the finance pesa chia wana wako lani club una tu acha to bona acha personally chano mwalimu ona acha to aso basira wana financially so that to make a club kama live agere kanyare wake diye yekira nime taraso embe ongo ntebenge buno mwalimu nere nanchito mubiro yo no mubiro ya tebingo tumale nge style yete abo tebya bandara ke bali bigoli vya umwale kwa sali na barabu wako yole nyo kwa sali mubiro yo na sema kibwa kagoso ile tena so meta secondary ama secondary school those one same ya career 1980s namba ya nana gakire number 7 na actually na bonganja to mupira bakabona anda wangu to gakire na bona bagotire na ende they are not in the field bona bali waka mupira so na kia kogera asengo wanja kwa no mupira na kia kogera to support ya bana bakana marubu wake kyaro mupira bono bairo muyamano wetani jinga kijicheto chiakala ndake bandura na se timu ya wikira boniga erinde timu nyare kobororo as an assistant coach no maite wikaba gosori bobororo e process ya timu ya Geteni FC wikirania bagosori bali baganeirie na mbeganeiri na kisa bali ya video wikira boniga mubwate team mora chisenera se competition ndobwata bachesachi abange abatoranga 60 lakini government ina bere gase ko sana kyara abande na school abande karaba kole form ngo join bale chi college ba join various universities and other colleges akaroto batakete bona bata bere challenge because ndobwati chibasa chigoisana chira barusi ali asabare garba choko bakale club na enda singe njobo remeru bwe chibasa chichecho ngonya urori bali bamanyire wako mupira buyake ebirawo bide byabayirira so actually na ntwa muchikwera na mayake na ntwacha go train abandi bali twa train iri bamanyire ngonya by bad luck because yoko burwe chibasa bayibune birago ina challenge na to twara in terms of players andake go plus by innovative ya Geteni FC mainly kay muko barusi ko rwante bitu wese chisukuru che secondary na abande se mukikiri muko bari kirutu ko number 1 to ko bari ko rwase secondary ko rwase polytechnic una ya Geteni
na bali bande bali school leavers bali kaba college school to recruit from community ya itabana na bale Geteni Football Club ni maite andonsi na bako nyara kunyora bako sori bako sori na beti me kunyara ko boro korende ebintu biko beke timu buya no burai ndako burai bwe timu ya Geteni FC na kiranya ko bwere stressing anje labu vinge sana biabune kiresi njo yo burai no na kimura kwa ndo burai bweino bune timu ya Geteni FC burai bwe by the way mbi yakoda na ende karato ko chara no official ase to ko chara ase njira yo wasioku na gento ke to ko nyora ke gutumeka ase njira yo wasioku na kiyo ka committee iteta na gutwara muchando na kiyo ka burai bwe to na gutwara muchando otherwise umuchando to bwate ntumono no bwengeria ekolani club lakini asoborai coach committee we are mbi yakoda ndake naro rora ngai gane seme yaga chuba ensemo ya birongo uraga ni gosoa ime timu ye mugende buna Geteni FC andake nkikiriaga ne iri gokora amanya gosoa se timu ya ino actually to wane iri gokora kende lakini ntoga ne tigwara wisha sia bange sana bato choini agara abana babanyole nchera baranya turanya go pusha club iko Chigosori agara buna bono twasaide county league ntoga takero wa kumupira nyamaya regional league na bako tobera akongu sana konyore transport yako baikia bana balia ba ke club ke nande to baira so ntota ke tabanta banga bachoini agara no ene karato kore contribution ya tobera raisi to ene be club ke kiagenda andake se timu ende yonsi we kamanya rotore ndo kikimkere bune training schedule ya ino kona kivuna players kwenye bwati bale nandake babe discipline desengenjo umosuri segeti ama zoezi ali akora na buna ko igura trainings chia chiko chiaye nere ko konyenda kana kiora kwa na igoro ya training schedule ya ino kuna Geteni FC number 1 abana basengeja bande bale be school ngo ba atore skills chindonge cho wa avoid amangana drugs agara club kamanya ko ndota ke tibana wa so mbona kitore shwa na bana discipline batalia so ko nyoma ro sasa ko kinya so ro sasa trans chile chose number 2 konya na torwe kerania training skills chaito because in most cases to jikora chu weekend na chisa chamar go bekaro abana abande karo kenda barule school maybe tie biro to gutumia na via primary schools konya ro abana bago somero so during school days sama tukaye school otogo chakera saa 10 go chinsa nama tukechu weekend yana otogo chakera saa 9 to agenda so our training schedule are very forward properly ono matemu asoiri me league ya Nyanza regional league ono bwa military tuense me ya sub county no ya Masava 36 county no ya Nyamira kolende no rongo ruo ensi rwa Gusii ndakitira kiri mwanya dire kwementa une team ino ku adjust singenje league ya mwasoire ne league yengo ne league yengia kolende what the demands actually we are looking for ntoka ndata ko ya sponsors sana na moto sabita sana through abarai baito tonyo sponsors because to asoire league ya nake bono ndotagete coaching system ya itaga ndaigoro to twara bachesa chaba yamana gwetani ababare ukorunse so we are to go sabanya sa to konye wetere TV ya no ya Ndizi and others motokonye sponsors chira to maintain club week nemate mwara go soiri Chigosori nkeigo gwikira bonia mwara go siringete gwikira bonia go sori ya mo mwara kunire ime Nyanza regional league kyatebe mwara ro bwa mereri kwe kitimu chire seseme ya Nyanza regional league competition ya ronenko actually to yimere bone biragwe bikomo lakini 90 na bonda itakota banga 90 tu yabangira ntore tiyari ko pambana na club nimate me timu enda yonsi amaroro naro draga ne iria se timu enda yonsi kurenda inubuna bachaki yasaba bwatani habane ne timu ya Geteni FC amaroro raino go Chigosio narali yasaba muraba mu boyete se by the way amaroro raito go sio tota ka gwe kagenda paka Kenya na ga premier ya Kenya so na botota to ko county league to ngende the regional league until to cut the top inero objective yaito because talinga no gwa kansa ga to ko le county league tota the grab ke kine paka ke national league ya Kenya nimanyete to na mangana ya Chigosori asoro gongo rwa Gusii mwanjo mari ne timu ya Geteni FC to go sanganere ko sori ya Nyanza regional league asentunde tore yo mwaka bwechire bwibere meronge vere na isato korende asechile gichinde chionsi esema merani andonsi enchire ligue ko barand sene kombe kirigia football Kenya Federation ere kunyara ko ene kivuna abantu bari tumese ligue yo andake gwikira boniga no watemaga ni andosi ora tubare guchase kombe ya FKF tutageta actually kiombe ke gato sponsorship na gato support ya se club week
na ende tutageta actually buna bono challenges chiri tugutwara buna bono ntubwatie video coverage na boto wako mupira karo kwenda kwanya mupira yoretire a petition na bego tobera ko actually kumanya petition yenga kiarenge ikiara maybe ntwarenga covered na any video bono na bono nyamba libako tema gosorwe mechande yako bakongera so ngosaba tora actually tutware good sponsors so that tunaona karo to wako mupira enya lekana actually twatwara video coverage in case of any complaint kwa nyoranga to wate video kotokona that's what ndake se kova mwatania setimu ye kwarore Chigosori chinyinge sana gwachire bitimo no sana ndake ngosori kielio tike gosori elige chi final chirichia korekanita se ensemeri ya eminili kando neyu gosori ketimu ya Geteni ya gosoreti otebe tinjama chigwa maya ya ligeti gosori to agatena ya lenge tombe na actually Geteni ya agatabu ya mona elige itwa bwete kwamba kitwa bwete to komeza so account league mega me agatabu ya mona ande to kwa bwase chira yo kwene opponent kimware ko gosori nere na ndakina ga invitation ya lenga se gosori club actually kaliga ko Rangers ituisa club kenega kongu lakini abotu agato mupiro lenga ya mono na actually na abotu agata ina fairway na mbara wa sana getanga ntwa babo lakini na wala muraba ya na ende good players na maise ko bandare awa tawo ndake chitemu chinde chonse gasa chitemu chinyingira chitemu chevi nyoro chira community teams ali kaliora asali saba nyakena player mate ya timu ya Geteni FC kwenye siri na wazo kiasi Chigosori chino chianka kwenye kutetea mura actually to sabase abantu beto bekenyora pa support club ke kiara bana bawa ke club na bankaga to support abantu bali barete in the civil service abali muna bakoli mero bakela ino come forward wa support club financially agara club ke kine actually to eliminate mechanere binyoroga because club ke ngo wanko akera bana ba commitment na inda actually abande na bana nyaba expose talent buya banya bachire biragwe bebe binane bigo Rato mwanchama tarachi gukora alito kusangurwega se timu ya Geteni FC ndo kweba gukwanera igoro ya Chigosori me county ya Nyamira na kwa mwana kurense meli ya serikali ayana gikiriora sabe serikali ya omosike Amos Nyaribo kweterense mu ya Chigosori gokora ase county ya Nyamira actually ndobwate ministry ya sports ase county Autogosa by the way ekiti kerichi basiri chiko rosi we budget babeke budget yesaine passport yebirabwe agara by the way na lieme chando turanyare ko yesoro tonyore transport kuna bona nyali bare wancha birabiri bya kolire buya abiye chi fan kuna bona Nissan na enda bi kolire by the way chi account chibase chi account chisororo agara chikine birabwe because ngoma chira ko bakongu kuna bona turangari wo mupira gosono mapay na botoro asako buru actually find chiraga zo kwa mupira yo nyali bare wancha to kwanya sawa governor sawa honorable governor atonyorere finance saine egotoene potwagenda asitogane irigo chiasa mupira ndake bana to chigokora ingana yao yo mweli ase bali bonse bakoregerete ase getaseni kia Ndizi TV kurutwa cha gitumuro biro gwe Chigosori wikira boria nereri kuririe kamera eri atogosa by the way bali mwensi more well wishes egendo kiragere club gekine ne chibesa tokurukanga finance onya besa nchiyo goseke ganchankeyo na komwe club gokine togo saba abantu bali bonse pibe kenyoro and well wishes n'abantu bali baminda bakora kigasi Nairobi and even outside this country bakonye birabu byeito byonse bya apart from Geteni bituarenchera abana baranyare ko wako mupira yo bya because without finance abeko bakongusana club kene byonse gokina none birabu bibe binana makore club kene financially nabo mupira bogo saleka bakana n'abachezaji bali abanganya korwa finally club kwanyagia sarikira so we want to nyora finance government n'abachezaji tobwate abana abaito tona check talents chabo apart from Geteni bagwakera Geteni actually basuko igoro bakera national team of Kenya abana bagenda out of this country wapreyo mupira mbeyamona sana asa Alliance kwanyara kuba kugosanga kurwaiga ase timu ya Geteni FC kineke nyuruki ya Geteni ase bagendete na mariga ni abona gokonyora chinga kigosiri gichinga ki onyare kwenda ase getike ligi ya kebiri chira kigetigianka ye timu ya Geteni FC Chigosori chaye cha Nyanza Regional League onyare koraba muraba ekibago kwana gravity chi uniform echi na kibakonyara kwa bagotie mana na umwancho muriyeri ayungati yali na kwali rete kurwaiga sensemo ya Geteni yene county ya Nyamira weekend chinga kibune chiga chinsabune chige nikoretiro mugano vuwe timu ngao mogosori omungao gosegosori ngao kurwaiga sigetaseni kia Ndizi TV.